շարունակենք մեր հաղորդումը, հարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Այսօր հինգշաբթի է, մեզի միացաւ լայֆ քոչ Հասմիկ Դանիէլը եւ դուք ալ կրնաք միանալ մեզի Վանայ Ձայն-ի Facebook-ի էջով, ոչ միայն լսել մեր եթերը, նաեւ դիտել մեզ Վանայ Ձայն-ի Facebook-ի էջէն։ Բարի լույս, Հասմիկ։ Բարի լույս, Հուրի, լավ եմ։ Հիմա միան ըսեմ ինչու կը խնդամ գոր, որովհետեւ շերը կ'ընէի եւ ես սթրեչինգ կ'ընէի գոր, արդէն լավ էի։ Ասիկա լավ սկզբունք է, այսինքն, սթրեչինգով սկսինք մեր օրը։ Այո, այո, շատ լավ։ Մենք այս օրերուն կը խօսինք այնպիսի նիւթեր, որոնք հիմնականի մէջ կրնան օգտակար ըլլալ մեզի կարելի եղած չափով թեթեւցնելու մեր առօրեայ ճնշուածութիւնը, մեր կեանքը Լիբանանի մէջ ընդհանրապէս, որովհետեւ միայն պատերազմական օրերուն չէ, որ մեր կեանքը դժուար է այս երկրի մէջ, պատերազմ ըլլայ կամ ոչ, մենք դժուար պայմաններու մէջ կ'ապրինք։ Իսկ այդ է պատճառը, որ կը կարծեմ տեղ մը կը հասնի մարդ արարածը, կ'ըսէ, որ ես այլեւս յոգնեցայ եւ սպառեցայ եւ I give up, աս բաները, գիտես, այլեւս վերջ, ես յանձնուեցայ, կ'ըսես։ Շատ մը պարագաներու, այո, կրնայ ըլլալ, որ ըսենք յանձնուեցայ, ինչ կ'ուզէ թող ըլլայ։ Իսկ կը կարծեմ, որ պատճառը անոր կու գայ այդ, այսինքն ոչ միայն յոգնութիւն, յոգնութիւն բառը կրնայ ըլլալ թեթեւ է, exhaustion բառը կը գործածեն, որ անգլերէն, կրնայ ըլլալ սպառած ըլլալ, այլեւս, սպառիլ, զգացական սպառիլ։ Ի՞նչ կը նշանակէ նախ զգացական սպառիլ, ինչպէ՞ս կրնայ ըլլալ, որ մէկը զգացական վիճակը իր սպառած այլեւս ոչ կրնայ, թէ ինչ կրնայ ըլլալը պիտի խօսինք իր մասին, որ երբ որ զգացական դուն արդէն յոգնած ես, կրնաս դիմացինին նոյնիսկ մտիկ ընելու ուժը չունենար։ Հիմա հոն պիտի հասնինք, բայց նախ ի՞նչ կը նշանակէ այդ exhaustion-ը, ի՞նչ կը նշանակէ։ Կը նշանակէ, որ այսինքն, եթէ օրինակը պիտի տամ, մէկ շիշ ջուր մը եթէ պիտի բերենք հոս, ատիկա մենք ենք եւ ջուրը մեր energy-ն է, մեր ուժն է։ Լաւ, քիչ մը քեզի պարպեցի, քիչ մը հոն պարպեցի, քիչ մը միւսին գաւաթը լեցուցի, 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 բայց ես իմ շիշս չեմ լեցներ գոր, այսինքն չեմ լեցներ գոր այդ ուժը, energy-ն, միան կու տամ գոր, հոն տեղ մը կու գայ, որ ես կ'ըսեմ ջուրը վերջացաւ շիշին մէջ, չէ՞, ըսել է թէ որ ես ալ իմ energy-ս, այդ ուժը որ ունիմ, energy-ն ուժն է, չէ՞, Հուրի, այդ ուժը որ ունիմ, ուրեմն ես սպառեցի, եւ ես չունիմ հիմա։ Երբ որ չունիմ, արդէն կ'ըսեմ, որ ես վերջ, կը հրաժարիմ, ես յոգնեցայ, ես այլեւս կարողութիւն չունիմ ուրիշին տալու, պարզապէս որովհետեւ ես այդ բոլոր ուժը որ ունէի, սպառեցի եւ չանդրադարձայ, որ երբ կու տաս, շատ լաւ, բոլորս ալ տալու գաղափարը կը սիրենք, բայց պիտի լեցնեմ։ Այսինքն, տալով շատ զբաղած էի, Հուրի, եւ չանդրադարձայ, որ ես իմ շիշս կը պարպուի գոր։ Հոն է, որ այլեւս մենք կը սպառինք։ Բայց հոս կարեւոր բան մը կ'ուզեմ ըսել, նախքան որ հարցումներուդ անցնինք։ Երկու տեսակ սենարիօ կայ։ Առաջինը, երբ որ ես կը ձեւացնեմ, որ ես զօրաւոր եմ, դրական եմ եւ մարդոց կ'օգնեմ, բայց ես իմ մէջս ես շատ, չըսեմ ժխտական եմ, բայց ատքան ալ դրական չեմ, կամ ես արդէն ատքան ուժ չունիմ, բայց կը ձեւացնեմ, որ ես դրական մարդ եմ, զօրաւոր եմ, որովհետեւ կրնայ ըլլալ շրջանակիս մէջ ես պէտք է զօրաւոր ըլլամ, պատճառները շատ են։ Իսկ երկրորդ հաւանականութիւնը, որ ես ոչ, ես իրական զօրաւոր եմ եւ իրական ես աս իմ energy-ս կու տամ մարդոց, եւ ես իրական, ըսենք թէ, դրական մարդ եմ կամ կ'օգնեմ ուրիշին եւ ոչ թէ կը ձեւացնեմ։ Երկու տեսակ կայ, կը ձեւացնեմ կամ ես իսկապէս այդ տեսակի, ըսենք թէ, բնաւորութիւնը ունիմ կամ այդ տեսակի անհատականութիւնը ունիմ։ Երկուքին միջեւ չի կրնար ըլլալ։ Երկուքին միջեւ, այսինքն ոչ ասի, ոչ ասի։ Այո, այսինքն, ըսել կ'ուզեմ, որ մէկը որ, այո, զգացականօրէն կրնայ ըլլալ սպառած է, բայց ձեւացնելու, կրնայ ըլլալ ժխտական բառը ձեւացնելու, որ կեղծ ձեւացնէ, բայց հաւանաբար նաեւ չի կրնար ըլլալ, որ այդ բոլորը կ'ընէ, պարզապէս որպէսզի իր շրջապատի մէջ ցոյց չտայ եւ որովհետեւ չ'ուզեր ցոյց տալ։ Ես երբեք ըսել չուզեցի կեղծաւոր է։ Ոչ, կեղծաւորութիւնը հիմա ուրիշ բան մը եղաւ։ Կը ձեւացնէ, այսինքն ինքը յոգնած է եւ ինքը չունի այլեւս այդ, ըսենք թէ, համբերութիւնը, այդ կարողութիւնը, դատարկ է իր մէջը, բայց տակաւին, ինչպէս որ ըսի, շրջանակը կ'ակնկալէ իրմէ կամ կը հաւատայ, որ Հուրին կարող է, Հուրին զօրաւոր է, Հուրին կրնայ, լաւ, Հուրին ստիպուած պիտի ձեւացնէ, որ ինքը զօրաւոր է։ Ես ատի ըսել ուզեցի։ Կեղծաւորութիւնը բոլորովին ուրիշ բան մը եղաւ այլեւս, այո։ Լաւ, ի՞նչ կը պատահի, երբ որ դուն կը ձեւացնես եւ որքա՞ն կրնաս ձեւացնել։ Հոն է ամենամեծ հարցման նշանը, հոն է, Հուրի, որ արդեօք որքա՞ն անձ մը կրնայ ձեւացնել, որ ինքը զօրաւոր է, անպայման օրը պիտի գայ եւ պիտի ըսէ, որ ես յոգնեցայ։ ես այլեւս չեմ կրնար կոր։ Եւ նշանները, որ կը սկսինք անդրադառնալու, օրինակ, կը սկսի մարդոցմէ հեռանալ, կ'ուզէ, կը նախընտրէ մինակը մնալ, ոչ թէ միայն, ըսենք թէ որոշ ժամանակ, ոչ։ Այսինքն՝ կրնայ ըլլալ գործի կ'երթայ, ատկէց ետքը ոչ մէկու մը հետ կ'ուզէ շփման մէջ մտնել, կ'ըսէ յաճախ, որ ես յոգնեցայ այլեւս դրական մարդ ըլլալէն, կրնայ ըլլալ քունը կը խանգարուի, չի կրնար քնանալ, քաջալերանքը չունի այլեւս կեանքի մէջ, ատ, գիտես, ատ զգացումները, որ ունինք, որպէսզի գոյատեւենք, շարունակենք, նոր բան մը ընենք, այլեւս ատոնք կը դադրին իր մէջը, հոն կ'անդրադառնաս, որ աս անձը ներքին այլեւս յոգնած է եւ ոչ մէկ այլեւս տրամադրութիւն ունի, ըսենք թէ նոր գաղափարի մը մասին մտածելու, նոր բան մը ընելու, որովհետեւ կ'ըսէ, որ ես վերջ յոգնեցայ։ Բայց երբ որ մարդոց մէջ պիտի ըլլայ, որովհետեւ ակնկալութիւն կայ իրմէ, որ ինքը զօրաւորն է, ինքը ամէնէն կարողն է, ինքը ամէն բան կրնայ մտիկ ընել եւ հասկնալ եւ լուծել, կը հագուի ատ վերարկուն, ատ գլխարկը կը դնէ եւ այսպէս կ'ելլէ, անգամ մը եւս կը ձեւացնէ, որ այո, ինքը կարող է, կրնայ, դրական է, բայց մէջէն ինքը ոչ, յոգնած է այլեւս։ Ի՞նչ կրնանք ընել լաւ, մենք մեզ, այսինքն, հոն չհասցնելու, հոն ուր որ, որովհետեւ կը հաւատամ, որ նաեւ տեղ մը ֆիզիկապէս պիտի զգաս մարմինիդ վրայ, պիտի հոգեկանիդ վրայ ալ զգաս եւ նաեւ ներքին, այսինքն, քու ներաշխարհդ ամբողջութեամբ պիտի այլեւս ընկրկիս դուն եւ դուն, այսինքն, պատերը պիտի փլին, դուն ալ տակը պիտի մնաս, որովհետեւ դուն պէտք եղածին չափ նաեւ դուն քեզի հոգ չես տարած։ Այո։ Այսինքն, այո, այդ բոլորի մէջ նաեւ տեղ մը պէտք է մարդ արարածը ինքն իրեն ալ հոգ տանի։ Այսինքն, երբեմն այդ նկարը աչքիս առջեւ կու գայ, գիտես, լուցկիները քով քովի դրուած են, որ եթէ դու մէկ հատը վար առնես, պայման չէ դուն հետը այրիս։ Այո։ Այսինքն, տեղ մը մենք երբեմն մենք մեր ձեռքով կ'ընենք, ասեմ, մարդ արարածը իր ձեռքով կ'ընէ։ Այսինքն, պայման չէ ես ալ տարուիմ, բոլորին հետ երթամ։ Ինչպէ՞ս կրնամ ես կեանքիս մէջ այդ սահմանը դնել, ըսել, որ ասի ոչ, հոս կը կենամ։ Կա՞յ սահման, արդեօք, որովհետեւ ասի քոյրս է, ասի մամաս է, ասի պապաս է, ասի կողակիցս է։ Կա՞յ տեղ մը, որ կ'ըսեմ, որ ես լուցկին պէս վար առնեմ ինքզինքս այլեւս եւ չայրիմ անոնց հետ։ Շատ դիւրին է, ինչպէս ըսիր, ասիկա մամաս է, ասի հայրիկս է, ասի քոյրս է, ասի չեմ գիտեր ինչ է, ասա հասմիկն է։ Այսինքն, հասմիկը, աս անձերուն մէջ, հասմիկն ա իր տեղը ունի։ Ես, այսինքն, չէ՞, անձը։ Ես ա իմ տեղս ունեմ, եթէ ես ինձի չկրցայ հոգ տանիլ, չկրցայ իմ այդ մարմինս, երբ ինձի հետ կը խօսի, մտիկ չեմ ըներ մարմինիս երբեմն, չէ՞։ Անգլերէն կ'ըսենք, «Your body is talking to you», մարմինդ հետդ կը խօսի կոր, մտիկ ըրէ, ինչ կ'ըսէ կոր քեզի մարմինդ։ Հոս ասոնք բոլորը այսպէս նշաններ են, որ մենք որքան մենք մեզ կը մոռնանք եւ կարծես շատ աւելի սիրուած պիտի ըլլանք, շատ աւելի լաւ պիտի ըլլանք, եթէ մենք միայն ուրիշով հետաքրքրուած ենք եւ ուրիշին կ'ուզենք օգնել, բայց մենք մեզի չենք ուզեր հոգ տանիլ, նայինք մարմինս ինչ կ'ըսէ կոր ինձի, կրնայ ըլլալ ես կ'ուզեմ նստիլ եւ լալ, որպէսզի հանգչիմ, պարպուիմ, ինչու ոչ։ Ո՞ւր է սխալը, այսինքն։ So, հարցումիդ պատասխանելու համար, Հուրի, շատ դիւրին է, այսինքն, աս անձերուն մէջ ես ալ ներկայ եմ, կրնայ ըլլալ, այո, հիմա առաջնակարգ կրնայ ըլլալ հայրս անհանգիստ է, նախ պէտք է հօրս հոգ տանիմ, կրնայ ըլլալ օրուան վերջաւորութեան իմ կարգս կու գայ, բայց պիտի գայ կարգս։ Բայց հիմնական ուրիշ կէտ մը կայ, Հուրի, որ մենք, գիտես, այսպէս դրօշակներ կ'ըսենք, red flags, այսինքն նշան մը կ'ելլէ, մենք չենք անդրադառնար, երբեմն կը տեսնենք, բայց կարեւորութեան չենք տար, եւ ասոնք կը սկսին դիզուիլ, չէ՞, կը կուտակուին, կը կուտակուի եւ ետքը հանկարծ այդ burnout-ը որ կ'ըսենք, այսպէս կը պայթինք մենք, կրնանք լալ, կրնանք մէկու մը հետ չենք ուզեր խօսիլ, բոլորովին հակա կ'ըլլանք, այսինքն, եթէ շատ դրական անձ էինք, բոլորովին ժխտական անձ կրնանք դառնալ։ Ինչու՞։ Որովհետեւ այդ փոքր-փոքր դրօշակները որ կային, որ մեզի կ'ըսեն, որ Հասմիկ, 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 Հուրի, Հուրի, մտիկ չենք ըներ կոր, եւ ատոր համար է, որ ետքը այդ burnout-ը տեղի կ'ունենայ եւ հանկարծ կրնանք շատ մեծ բաներ կորսնցնել մեր կեանքի մէջը, որովհետեւ այդ փոքր քայլերուն մէջը չի տեսանք, նկատի չառինք կամ տեսանք եւ արհամարհեցինք անոնք, եւ չեմ տեսներ կոր, եւ ատոր համար է, որ տեղ մը հասանք։ Այսինքն, առանց պատճառի բան մը չի պատահիր։ Միշտ պատճառ կայ։ Պատճառը շատ կարեւոր է հասկնանք եւ շատ արագ նայինք, որ ինչ պիտի ընենք, որովհետեւ այնքան հետաձգեցի, այնքան հարցս պիտի մեծնայ։ Այնքան նկատի չեմ առներ կոր, այսպէս կը պահեմ կոր, որքան նկատի չառնեմ, այնքան հարցը պիտի բարդանայ եւ բարդացած հարցը լուծելը շատ աւելի դժուար է, քան թէ երբ որ այսպէս այդ փոքր նշանները կային, որպէսզի լուծեմ։ Գիտես, պարզօրէն եթէ ըսեմ, եթէ մենք շատ կ'ուտենք, 1 քիլօ քերցա, Անդրադարձայ, որ 1 քիլօ քերցայ, որովհետեւ շատ, ըսենք թէ, չեմ գիտեր, junk food կ'ուտեմ կոր, շոկոլա կ'ուտեմ կոր եւ այլն։ Լաւ, 2 քիլօ եղաւ, 3 քիլօ եղաւ, 5 քիլօ, 10 քիլօ շատ արագ կրնանք քերնալ։ 10 քիլօ նիհարնալը շատ աւելի դժուար է, քան թէ այդ առաջին 1 քիլոն, եթէ ես որ նկատի առի նիհարնայի։ Նոյնն է։ Չհետաձգենք հարցը ետքը, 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 որովհետեւ տեղ մը պիտի գայ, որ արդէն այդ պատին առջեւ պիտի գտնուինք։ Լաւ, աւելի լաւ է այդ պատը աւելի ցած ըլլայ, որ կոտրեմ, քան թէ որ երկար հիւսուած պատի մը առջեւն եմ, եկուր ատի փլէ հիմա, որպէսզի անցնիս։ Կամ այլեւս հոնտեղը զոհը կը դառնաս այդ պատին, վերջ, ամա պատ կայ առջեւս, պատ կայ առջեւս, պատ կայ առջեւս, մինչ դուն հիւսեր ես այդ պատը, բայց չենք ընդունիր երբեմն։ Եւ որքան դժուար է ատիկա կոտրել, փշրել, անցնիլը, ատոր համար շատ կարեւոր է ամէն մէկ դէպք, որ կը պատահի մեզի հետ, մենք այդ գիտակցութիւնը ունենանք, որ ինչ կը պատահի կոր հիմա ինծի հետ եւ ես ինչպէս կը վարուիմ կոր աս դէպքին հետ, որպէսզի մեր գոյատեւելու փափաքը միշտ կայուն ըլլայ եւ չհրաժարինք, չփլինք։ Հաւաքական խղճի խայթի բան մը կայ մեր միջավայրի մէջ, մանաւանդ կրնայ ըլլալ միջին արեւելեան երկիրներու մէջ, գիտես, ծնողներու կողակիցի հանդէպ, եւ որովհետեւ մաման, մենք զոհողութիւն բառը եւ ձեւով մը զոհողութիւն բառը չափազանցութեան տարած ենք եւ իմաստը կորսնցուցած է զոհողութեան։ Զոհողութիւն կը նշանակէ, որ այո, ամուսնական կեանքի մէջ մաման մեզի սորվեցուցած է զոհողութիւնը ինչ կը նշանակէ, զիջիլ ինչ կը նշանակէ։ Բայց այդ բոլորը իմ անձնական խաղ, ներքին եւ հոգեկան խաղաղութեանս հետ պիտի, այսինքն պիտի չէ, դէմ յանդիման պիտի չգան, չէ՞։ Այսինքն պիտի ըլլայ հոն, ուր որ ես ինքզինքս ալ պիտի կարենամ պաշտպանել։ Այո։ Բայց երբ որ երկար ժամանակի վրայ հաւաքական, գիտես, խղճի խայթը որ փոխանցած են մեզի, որ չէ, դուն լուռ պիտի մնաս, չէ, դուն լուռ պիտի մնաս, դուն պիտի զոհուիս, դուն պիտի զոհուիս, եւ ատիկա տունի մէջ տեսնելով երբեմն կ'առնես, կը տանիս քու անձնական կեանքիդ մէջ, Այո։ առանց անդրադառնալու։ Մենք տունէն կ'առնենք ամէն ինչ, կը տանինք։ Մենք յաճախ նորապսակ զոյգերուն կը կարծեմ, որ միայն տունէն հագուստները կը տանին։ Այո։ Յաճախ կը դիտեմ, կ'ըսեմ, որ ինչեր տարած կ'ըլլայ տունէն, ինչ սովորութիւններ, ինչ աւանդութիւններ, ինչ դրական կամ ժխտական, ամէն ինչ հետդ կը տանիս Այո։ ամուսնական կեանքի մէջ։ Եւ հոն է, որ ի յայտ կու գայ զոհողութեան դրական բաժինը, զոհողութեան առողջ զոհողութիւնը եւ վատառողջ զոհողութիւնը։ Այս իմաստով տեղ մը նաեւ կը կարծես, որ մենք եթէ սահման դնենք, այդ ալ կ'օգնէ, որ մենք մեզ չսպառենք։ Սահման դնելը պիտի չըսեմ պայման է, բայց կարեւոր է։ Շատ կարեւոր է, ինչպէս որ ըսիր, Հուրի, մենք այդպէս դաստիարակուած ենք, չէ՞։ Լաւ, օքէյ, ուրեմն մինչեւ մեռնիմ ըսեմ, որ ես այդպէս դաստիարակուեր եմ, ես այդպէս դաստիարակուեր եմ։ Լաւ, բայց կրնայ ըլլալ այն ատեն իրենք, իմ ծնողքս ալ, ըսենք, այդպէս դաստիարակուած էր եւ այդպէս ապրեցան իրենց կեանքը։ Ուրախ են, կը կասկածիմ, որովհետեւ կ'անդրադառնան իրենք, որ չէ, աւելորդ, չափազանց այդ զոհողութիւնը կամ այո ըսելը ամէն ինչին օգտակար չէ։ Ուր մնաց քու ինքնութիւնդ, ուր մնաց քու գաղափարդ, ուր մնաց քու փորձառութենէդ առաջ եկած մտածելակերպդ եւ ոչ թէ միայն ինչ որ դուն տարուէ տարի կը կրես կոր։ Կրնայ ալ իրենք այդ քաջութիւնը չեն ունեցած, որ ոչ ըսեն։ Ասիկա մեզի ընդհակառակն պէտք է մեզի քաջալերէ, որ մենք հայելիի պէս իրենց չընդօրինակենք եւ նոյն ձեւով չապրինք։ Այսինքն հոս այլեւս ես կը հաւատամ, որ մեր որոշումն է, որ լաւ, ես մամա եմ, անշուշտ մայր կը նշանակէ զոհողութիւն։ Աս է հոմանիշը, ուրիշ հոմանիշ չունի մայր ըլլալը, բայց մայր կը նշանակէ նաեւ յարգանք, յարգանք պէտք է ակնկալեմ, պիտի դաստիարակես զաւակդ, որ քեզի ինչպէս պիտի յարգէ։ Մայր, օքէյ, կը սիրեմ, բայց պիտի սիրուիմ, չէ՞։ Ուրեմն աս հոմանիշներն ա կան, միայն այդ զոհուելու հոմանիշը չառնենք, մենք կրնանք դնել այդ հոմանիշները եւ կրնանք դաստիարակել մեր զաւակները, որ ատիկա ինչպէս փոխադարձ յարաբերութիւն ըլլայ։ Այսինքն, Հուրի, չենք կրնար միայն վստահիլ, որ ես ինչ կը կրեմ կոր ինծի հետ եւ վերջ, բոլորը ճիշդ են, ոչ, բոլորը ճիշդ չեն, կրնամ ես փոփոխութեան ենթարկել եւ ես ըլլալ այդ անձը հիմա, եթէ մեծ մամայիս մեծ մամային մեծ մամային մեծ մաման բառ մը ըսեր է եւ սերունդներ քալեր է այդ բառին վրայ, ես ա կրնամ այդ անձը ըլլալ եւ ես ըլլալ այդ անձը, որ իմ թոռնիկներուս թոռնիկները, թոռնիկները ապրին ատոր հիման վրայ, որովհետեւ աս բոլորը ինչ են, ուրկէ եկած են։ Մէկու մը միտքը, գաղափարը այդպէս ըսած է եւ տարածուած է, չէ՞։ Ալֆրեդ Կորզիպսկին General Semantics-ի մասին կը խօսի եւ շատ կը կեդրոնանայ աս նիւթին վրայ, որ որքան բառերը, որ մենք սերունդէ սերունդ կը կրենք, ասոնք մեզի զգացումներ կու տան եւ մենք այդպէս կը շարունակենք։ Կարեւոր է հոս արթուն ըլլանք, գիտակից ըլլանք, որ որքան ասոնք մեզի կ'օգնեն եւ որքան հակառակ կ'աշխատին մեզի։ Եւ մենք կրնանք ատիկա կոտրել եւ անցնիլ, փոխել։ Բառերը ուժ ունին, ես կը հաւատամ, որ բառերը ուժ ունին, օր մը կ'արժէ անդրադառնանք բառերու ուժին մասին առանձին յայտագիրով մը։ Հիմա որ կը խօսինք այսպէս անձերու մասին կամ ընդհանրապէս զգացական վիճակի մը մասին, որ մեզի ստիպել կու տայ, որ նաեւ երբեմն դիմացինը վիրաւորենք ու ցաւցնենք։ Երբ որ դուն յոգնած ես, սպառած ես, ամենասիրելի անձը քեզի համար թշնամի կը տեսնես այդ վայրկեանին։ Կրնայ կու գան վայրկեաններ, որովհետեւ դու քու գաւաթդ վերջացաւ այլեւս, լեցուած է եւ կը յորդի, դիմացինդ կրնայ հարազատ մամադ ըլլայ, պապադ ըլլայ, քոյրդ ըլլայ կամ կողակիցդ ըլլայ կամ մտերիմ ընկեր, ով որ է, կրնաս այդ պոռթկումը կամ ցաւցնելը եւ դիմացինին վրայ եւ դիմացինը այսպէս զարմացած քեզի նայ, որ ուրկէ եկաւ ասիկա։ Այո։ Եւ դուն հոն ստիպուած ես բացատրելու, որ ասիկա լեցուած էր գաւաթս, պիտի յորդի, բացատրութիւն պիտի տաս։ Բացատրութիւն պիտի տաս, ատ ալ յոգնեցուցիչ է։ Ատ ալ, ես այսինքն դէմը երբեմն նոյնիսկ կու գայ վայրկեան մը, որ ատի ըսելու ախորժակ չենք ունենար։ Ուժ չես ունենար այլեւս։ Բացատրելու ուժը չունիմ, երբեմն բարեւելու ուժը չենք ունենար, երբեմն ձեռքդ վեր հանելու ուժը չես, մազերդ լուալու ուժը չես ունենար։ Այո։ Ասոնք բոլորը կրնայ հիմա մանաւանդ աս պայմաններու մէջ, որովհետեւ ետեւ ետեւի նոյն թրոման կ'անցնենք, տեղ մը ասա, որ պիտի յորդի այլեւս։ Այո։ Ի՞նչն է, որ կրնամ ես հոս հաւասարակշռել իմ, այսինքն, որովհետեւ շատ բաներ մենք միշտ կ'ըսես մեզի, որ մեր հակակշռէն դուրս են։ Այո։ Բայց մենք հաւատացած ենք, որ մենք կրնանք ատիկա լուծել։ Այո։ Հոն պիտի բաժնենք իրարմէ, ասի կրնամ, ասի չեմ կրնար։ Այո։ Նախ առաջին հարցումիդ վերադառնամ, Հուրի։ Նորէն շիշին օրինակը պիտի բերեմ, որպէսզի աւելի այսպէս մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն աւելի հասկնալի ըլլայ։ Մէկ շիշ ջուրը իմ ուժս է, աս շիշը ինծի կը պատկանի, մէջը ջուր կայ։ Այսօր ես 20 առ 100-ը սպառեցի, չէ՞, մնաց 80, 80 առ 100-ը շիշին։ Յաջորդ առտու ես որ արթնցայ, ատ 80 առ 100-ը իմ 100 առ 100 ուժս է, չէ՞։ Այո։ Որեւ 80 առ 100 ունիմ, ուրեմն իմ 100 առ 100-ս է ատիկա, 100 Այո, այո, ատ է 100։ Սպառեցի, մնաց, ըսենք թէ, 50 առ 100-ը ջուրին, 40 առ 100 մնաց շիշի մէջ ջուր։ Արթնցայ, ատ 40 առ 100-ը, որ շիշին մէջ կայ, իմ 100 առ 100 ուժս է։ Այսինքն իմ ուժս ամէն օր, որ 100 առ 100 ես ուժս ունիմ, բայց 100 առ 100-ը կը պակսի կոր։ Անշուշտ։ Լաւ։ Հոս եթէ ես չեմ անդառնար կոր, որ իմ ուժս օրէ օր ես կը սպառեմ կոր, եւ նայած ինչին վրայ կը սպառեմ կոր, եթէ կը սպառեմ կոր լուրերուն, կը սպառեմ կոր, ինչպէս որ ասկէց անցեալ շաբաթ խօսեցանք, առջի շաբաթ խօսեցանք, լուրերը, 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 ժխտական, ժխտական, ժխտական։ Լաւ, ըսեր է թէ որ ես ատ 40 առ 100 ջուրը որ մնացած էր, արդէն սպառեցի ատ լուրերուն վրայ։ Լաւ, ինծի բան մը չի մնաց։ Ուրեմն անակնկալ մը չէ, որ ես անդրադառնամ, որ այլեւս ոչ մէկ տրամադրութիւն ունիմ մէկու մը հետ խօսելու։ Հիմա, հարցը որ, ասիկա մենք գիտենք որ, բայց մեր շրջապատը չի գիտեր, չի գիտեր որ ես սպառած մարդ եմ այլեւս, եւ հոս է որ անհամաձայնութիւններ կրնայ ստեղծուիլ, որովհետեւ ես, ըսենք թէ, լաւ ձեւով չի պատասխանեցի, կամ բնաւ չի պատասխանեցի, գիտես, հեռաձայն կու գայ, երբեմն չես պատասխաներ։ Ես ատոր WhatsApp կու գայ, ըսենք թէ, «Է, ինչու չի պատասխանեցիր»։ Okay, որովհետեւ կրնալ ես հիմա չէի կրնար պատասխանել։ Ուրեմն հոս սահման դնելը կարեւոր է, բայց մէկ անգամէն, Հուրի, չես կրնար դուն սահման դնել, երբ որ այդ մարդը վարժուած չէ, որ Հուրին չի պատասխաներ։ Եթէ վարժուած է, դուն որեւէ մէկ ատեն կը պատասխանես ամէն մարդու, վարժեցուցած ես մարդոց, որ Հուրին միշտ կը պատասխանէ։ Եթէ այդ մէկ օրը չի պատասխանեցիր, իրեն համար ատիկա ընդունելի չէ, որովհետեւ այդպէս վարժուած չէ։ Ատոր համար ես հռչակաւոր նախադասութիւն մը ունիմ, կ'ըսեմ, որ մենք մարդոց կը մարզենք, որ ինչպէս վարուին մեզի հետ, չէ՞։ Ես դուն, երբ որ Հետո ալ կը գանգատինք։ Բայց ես մարզեցի քեզի, չէ՞։ Ուրեմն լաւ, եթէ ես քեզի այդպէս մարզեցի, դուն ինձի հետ այդպէս պիտի վարուիս։ Բայց եթէ ես քեզի մարզեցի, որ չէ, Հուրի, դուն չես կրնար գիշերը ժամը 11-ին ինձի WhatsApp ղրկել, դուն կը հասկնաս, որ հա, Յասմիկին չեմ կրնար գիշերը 11-ին հետ, 11-ին խօսիլ։ Այսինքն, մենք ենք պատասխանատուն, ատիկա մեր ընտրանքն է, մեր որոշումն է, որ մենք ինչպէս պիտի վարուինք մարդոց հետ։ Ատոր համար, երբ որ վարժեցուցած ենք որոշ ձեւով վարուիլ եւ հանկարծ մենք յոգնեցանք եւ չենք արտայայտեր իրենց, որովհետեւ երբեմն մենք կը մերժենք, Հուրի, ըսել, որ յոգնեցայ։ Չէ՞, կը մերժենք։ Ինչու՞, որովհետեւ մենք չենք յոգնիր, մենք շատ զօրաւոր ենք։ Կամ եթէ ըսի, որ յոգնեցայ, Ինչու՞ չենք ըսեր յոգնեցանը, պիտի ըսեմ։ Որովհետեւ պատճառները շատ են, հիմա տամ առիթը քեզի, որ խօսիս, բայց աս բոլորը factors, պատճառներ են, որ ազդակներ են։ Ազդակներ են, որ մեզի այսպէս կը կենանք, որ ինչ պիտի ընենք, եւ մեր կարողութենէն դուրս, մեր կամքէն դուրս կը սկսինք գոհացնելու, վնաս չէ ըսելու, մենք մեզի ճնշելու, պարզապէս որովհետեւ մեր շրջապատը որոշ ակնկալութիւններ ունի մեզմէ։ Գիտես, լաւ, ակնկալութիւններու մէջ չես կարծեր, որ տեղ մը նաեւ, որովհետեւ ես, օրինակի համար, ես չեմ ուզեր, որ մէկը ինծի տկար վիճակի մէջ տեսնէ։ Մէկը ասի արդէն աս ալ դաստիարակութիւն է ի միջի այլոց եւ ժառանգական, կարծեմ սերունդէ սերունդ եկած բան մըն է։ Տկար տեղդ մի ցուցներ։ Մէկը կրնամ ըսել, հոս նախքան որ գաղափարդ շարունակես։ Արդէն նայիր հիմա քիչ առաջ բառերու գործածութեան, բառերու ուժին մասին ըսիր։ Նախ չի նշանակեր, որ եթէ ես յոգնեցայ, ըսել է թէ որ ես տկար եմ։ Ասի հասկցող կ'ուզես, բայց։ Թող չհասկնան։ Եթէ դուն, ես, չի նշանակեր, որ յոգնեցայ ըսես, կը նշանակի, որ դուն տկար ես։ Այո, բայց Հուրի, մէկ վայրկեան մտածենք, որ մենք չենք ծնած, որպէսզի ամէն օր շատ զօրաւոր ըլլանք։ Մենք մարդամեքենայ չեմ, ռոբոտ չեմ ես, մենք մարդ ծնած ենք, չէ՞։ Մենք ծնած ենք մարդ։ Մարդը ունի զգացումներ։ Լաւ, աս զգացումներէն մէկը յոգնիլն է, նեղուիլն է, անտրամադիր ըլլալն է, լալն է։ Լաւ, մարդ եմ ես։ Ես չի նշանակեր, եթէ զօրաւոր անձ եմ, այսինքն ես արգիլուած է յոգնիմ։ Հոս սխալ, այս կ'ըսեմ չէ, ուրեմն տկարութիւն չէ, տկարութիւն չէ։ Տկարութիւն չէ, բայց կ'ուզես, որ մարդիկ այդ վիճակը հասկնան, կամ երեսիդ կանէ, եթէ իսկապէս յոգնած, որովհետեւ երբեմն յոգնածութիւնը, սպառած ըլլալը դէմքիդ վրայ, երբեմն ոչ թէ դէմք, աչքերուդ մէջ կ'երեւի, աչքերուդ մէջ կ'երեւի, աչքերուդ մէջ կ'երեւի, կը գիտնաս արդէն։ Եւ դիմացինը, երբ որ հազիւ ըսես, որ յոգնած կ'երեւի, չէ, չէ, բան մը չունիմ։ Չէ, բան մը չունիմ, շատ լաւ եմ։ Շատ լաւ եմ, գիտես, վայրկեանին այդ, կարծես մէկը կսմրթեց, գիտես, մէկը այսպէս շարժեց, արթնցիր ըսաւ իրեն։ Այո։ Ետ արթնցայ։ Իսկ եթէ նոյնիսկ ես եթէ պիտի ըսեմ մէկու մը յոգնած եմ, երբեմն գիտես ինչ են, ես անձնապէս ինչ են կը խուսափիմ։ Լաւ, նայ, քիչ մը հանգիստ ըր, աւելի լաւ կ'ըլլաս։ Իրկունը լաւ, մարդիկ որ խրատ կու տան ինձ, եւ կը նայեմ ասանկ, ոչ կը ճանչնաս, ոչ քնանալու հարց չէ, հա։ Ոչ ինչ է, եւ պիտի չպատմեմ ես, որովհետեւ մարդիկ շրջապատի մէջ երբեմն կը կարծեն, որ եթէ ըսեն քեզի լաւ կ'ըլլայ ամէն ինչ, կամ քիչ մը կանուխ գնացիր, կամ դուն քեզի լաւ նայիր, ըսեն, ամէն ինչ լաւ կ'ըլլայ։ Այո։ Ինքը օգնեց։ Երբեմն, որովհետեւ չենք հասկնար, որ մէկը մեզի ըսաւ, եթէ յոգնած եմ, չի նշանակեր, որ դուն ինծի լուծում պիտի տաս։ Ես քեզմէ լուծում չուզեցի։ Այո։ Կը նշանակի, որ միայն դուն հասկնաս, որտեղ մենք երբեմն այդ validation-ին պէտք ունենք, որ ես յոգնած եմ։ Այո։ Որ եթէ մամայիս ըսեմ, որ ես մամ յոգնած եմ, ինչ ըրիր երեկ, ինչպէս զգացիր, ինչ ըրիր, դուն շատ, դուն քեզի կը չարչարես, միայն մտիկ ըրէ ինծի։ Բան մը չեմ ուրիշ բան մըն ալ կ'ըսեն։ Ինչու՞։ Ինչու՞, հա։ Այդ ինչուն արդէն, այո։ Ահա, ճիշտ, երբ որ ժամանակի ընթացքին մարդիկ, որովհետեւ այսպէս վերաբերում ունեցած են, չես ըսեր, հա, այո, այո, մարդ արարածը ինքնին կը սիրէ դատել, չէ՞։ Այո։ Ես ինչ կ'ըսեմ յաճախ վանացանին, հոս շատ ըսած եմ, մենք կը ծնինք բոլորս նոյն վկայականով, կը դատենք։ Դատենք։ Չէ՞, կը սիրենք դատել։ Չես ըսեր, մեր բնույթին մէջն է։ Ադոր համար աս շրջանակը գծելը, Հուրի, շատ կարեւոր է, գիտես, զգաս, որ դուն կարծես ասպէս թափանցիկ bubble-ի մը մէջն ես, մարդիկ չեն կրնար հոն մտնել, պատկերացուր ատիկա։ Համոզուիր, որ ես չեմ կրնար աս մարդուն բացատրել, սորվեցնել, դաստիարակել, որ ինչ ըսել է թէ եթէ ես ըսեմ յոգնեցայ, ինչ կը նշանակէ։ Ստիպուած եմ բացատրելու։ Ոչ։ Լաւ, եթէ հասկցաւ, հասկցաւ, չհասկցաւ, իմ հարցս չէ, իր հարցն է։ Ես կեդրոնանամ, որ ես հիմա ինչպէս ինքզինքս կրնամ խնամել, որպէսզի ես ինծի հաւաքեմ եւ կարենամ ետ ոտքի կենալ։ Եւ եթէ նեղուած եմ, ասիկա իմ ուսուցիչս ըսած է ինծի, Ջոն Մաքսուելը, կ'ըսէ, որ Հասմիկ, եթէ յոգնած ես, լաւ, իրաւունքդ է, յոգնիր, լաց, սենեակէդ դուրս մի ելլեր, մէկու մը հետ մի խօսիր, մէկ օր, երկու օր, երկրորդ օրը վերջաւորութեան դուն քեզի կը հաւաքես, ոտքի կ'ելլես։ Որովհետեւ եթէ երկրորդ օրը, երրորդ օր, չորրորդ օր, հինգերորդ օր ըրիր, արդէն ընկղմեցար։ Ադոր համար ի՞նչ կը նշանակէ ինքը, երկու օրը մետաֆոր է, այսինքն երկու օրը կ'ըսենք, որ 48 ժամ չէ։ Չէ, բայց այսինքն լաւ, վերջացաւ, կը բաւէ, առիթը տուր, հասկցիր զգացումներդ, պարպէ, բայց ետքը մատը այսպէս կ'ընէ, դուն քեզի մատդ բարձրացուր, ել տեղէդ, հաւաքէ նայիմ դուն քեզի եւ ոտքի ելիր։ Ինչու՞, որովհետեւ եթէ այդպէս չընես, ատիկա կրնայ երկարիլ եւ հոն է վտանգը, հոն է, որ կը տկարանանք, չենք ուզեր արտայայտուիլ, չենք ուզեր օգնութիւն խնդրել մէկէ մը, եւ աս բոլորը կրնան մեր վրայ անշուշտ շատ ժխտական ազդեցութիւններ ունենալ եւ կը հասնենք անշուշտ ուրիշ տեղեր։ Ադոր համար անդրադառնալը, Հուրի, շատ կարեւոր է։ Այնքան գիտակից ենք, այնքան շատ աւելի արագ կրնանք անդրադառնալ։ Քեզ տարիներու ընթացքին կեանքի փորձառութիւնն ալ երբեմն բաներ կը սորվեցնէ եւ դժբախտաբար փորձառութիւնները, որ կը սորվի, ժխտական փորձառութիւն է, կամ այդպիսի մարդոց հետ, եւ դուն կը դառնաս անձ մը, որ դուն այդպէս չէիր։ Օրինակի համար շատեր կան, հաւանաբար շատ աւելի դրական կեանքը եւ իրենց համար ընկերային կեանքը, հաւաքները, ամէն ինչ որ աշխուժութիւն, ժպիտ, այդ մթնոլորտը կը ստեղծէ, կը սիրեն։ Տարիներու ընթացքին կերած ապտակներու հիման վրայ կը տեսնես, որ այդ մարդիկը փոխուած են։ Այո։ Հիմա ես կ'ընդունիմ, որ մարդ արարածը նոյնը պիտի չմնայ, evolve պիտի ըլլայ։ Չէ՞, պիտի յառաջդիմենք։ Այո։ Երբեմն կը յառաջդիմես, դասեր կը սորվիս, կը դառնաս զգօն, զգոյշ դէպի, այսպես քայլերդ ետեւ կ'առնես, եւ ատիկա լաւ նշան է, կը նշանակէ դուն կը մեծնաս։ Այո։ Դուն կը հասուննաս կը նշանակէ։ Տեղ մըն ալ նաեւ փոփոխութեան մէջ մարդիկ քեզի կը տան, «Է, դուն ասանկ չէիր»։ Այո։ Չէ, դուն ասանկ չէիր։ Եւ պէտք չէ այդպես մնամ։ Եւ պէտք չէ, գնամ ասես, այո, ասանկ չէի, բայց ով ըսաւ որ այսպես պիտի մնամ։ Այո։ Ով ըսաւ որ միշտ նոյնը պիտի ըլլայ ամէն ինչ կեանքի մէջ։ Եթէ մենք նոյնը մնանք, փորձանք է, որովհետեւ ըսել է թէ որ ոչ մէկ յառաջդիմութիւն կայ։ Բայց ըսածիդ հիման վրայ, Հուրի, անշուշտ, անշուշտ, Հուրի, տես, երբ կ'անդրադառնաս, որ երբեմն, գիտես, մեր կեանքի այդ խուճապին մէջ, տակնուվրայութեան մէջ, ընելիքներ ունիս, կեանքդ կ'ապրիս, պահ մը կ'անդրադառնաս, որ մարդիկ շուրջդ էին եւ հիմա, ասենք, հեռացած են քեզմէ։ Երբեմն կ'անդրադառնաս, որովհետեւ դուն շատ փոխուեցար, անշուշտ դէպի լաւ փոփոխութիւն կ'ըսենք, որ ոչ թէ դէպի աւելի ըլլանք ջղային կամ աւելի վիճաբանող, ոչ, կը յառաջդիմեմ կոր, բայց մարդիկ երբեմն ուրիշ տեղ են տակաւին։ Այո։ Հոն կ'անդրադառնաս, որ լաւ, դուն յառաջդիմեցիր, բայց այդ բարեկամդ կամ բարեկամուհիդ, որ ուրիշ տեղ է, ուրեմն ատոր համար աս, երբ որ աս gap-ը, աս բացութիւնը երբ որ կայ, կ'անդրադառնաս, որ հա, օքեյ, ես որովհետեւ շատ սլացքս, գիտես, այսպես շատ արագ կեդրոնացած էի ինչ որ պիտի ընեմ, բայց ինքը ոչ, եւ ատոր համար կը սկսենք անդրադառնալու, որ մարդիկ մեզի կ'ըսեն՝ «Դուն փոխուեցար», այո, որովհետեւ պէտք է փոխուինք։ Եթէ ես չի փոխուիմ, եթէ ես օրական չեմ սորվիր կոր, ըսել է թէ որ պիտի չփոխուիմ, բայց եթէ իմ փորձառութենէս, ուրիշին փորձառութենէն երբեմն աւելի կը սորվինք։ Երբ որ չեմ սորվիր, չեմ յառաջդիմեր կոր, ըսել է թէ որ ես բան մը չեմ ըներ կոր իմ կեանքիս մէջը, եւ այսպես ասոր անգլերէնը stagnation կ'ըսենք, այսինքն շատ վտանգաւոր է, երբ որ դուն այսպես նոյն տեղդ ես եւ չես շարժիր կոր։ Տեղքայլի մէջ ըլլալ։ Այո, տեղքայլ, այսինքն դուն քու գիտցածովդ բաւարարուած ես, եւ վերջ, չես հաւատար կոր որ դուն աս բոլորը գիտես կամ դուն աս, ըսենք թէ, չեմ գիտեր, աս պարտականութիւնը ունիս քու կեանքիդ մէջ, ինչ որ է նայած, քու գործդ կամ աշխատանքդ ինչ որ է, վերջացաւ, դուն stagnation-ի մէջ է կ'ըսենք, այսինքն վերջացաւ, հոն ես, այդպես ա կը մնաս։ Բայց դուն ատի չի նշանակեր, որ դուն կրնաս դուն քեզի բաղդատել ինձի հետ, որ ես ամէն օր նոր բան մը կը սորվիմ եւ ամէն օր յառաջդիմութեան մէջ եմ։ So, մի՛ ըսեր ինձի փոխուեցար, այո, փոխուեցայ, բայց ես քեզմէ լաւ եմ հիմա, որովհետեւ քեզմէ շատ աւելի լաւ բաներ գիտեմ, որովհետեւ ես իմ փորձառութենէս շատ բաներ սորվեցայ։ Այսինքն մարդիկ աս փոխուիլը միշտ ժխտական կ'առնեն, Հուրի։ Փոխուիլ չի նշանակեր, որ ես փոխուեցայ, վատ անձ մը եղայ։ Ոչ, փոխուիլ կը նշանակէ ես նոր բաներ սորվեցայ եւ իմ կեանքի փորձառութիւնս ինձի օգնեց, որ ես աւելի տարբեր բաներ ընեմ եւ աւելի հասուն անձ դառնամ։ Փոխուեցայ, այո, հպարտութեամբ ըսենք, այսինքն, որ փոխուեցայ։ Վերադառնալով հիմնական նիւթին, որ ինչ կրնանք ընել այսօր, երբ որ սպառած վիճակի մէջ ենք, մեզի ինչպիսի ցուցմունքներ կրնաս տալ այսօր, արդեօք ճիշդ անձը գտնենք, անոր հետ, մէկ հոգիի հետ ըլլայ այդ մէկը, այդ պարպուելու, լիցքաթափուելու, հայաստանցիները կը սիրեմ աս բառը, լիցքաթափուիլ։ Լիցքաթափուիլ։ Լիցքը ի՞նչն է։ Լիցքը ներսի եղած, այսինքն, ինչ որ ունիս, լեցուն, ատի թափելն է։ Գեղեցիկ բառ է։ Լիցքաթափուիլ։ Այո։ Գիտես, կրնայ ըլլալ կեանքիդ մէջ մէկը ունիս, որուն հետ։ Իսկ եթէ մարդիկ կան, որ ընդհանրապէս չունին կամ կը վախնան, կը խուսափին, կրնայ ըլլալ, որ մէկը ինքն իր անձին հետ ընէ այդ բոլորը եւ ինքը պարպուի եւ հանգստանայ եւ ինքն իր, այսինքն, առանց ուրիշին վստահել, որովհետեւ երբեմն կը վախնաս ալ, Յասմիկ, երբեմն չես ալ վստահիր տկարութիւնդ ուրիշին, որովհետեւ ով ալ ըլլայ, նոյնիսկ հարազատ ծնողքդ, քեզի ծնող մաման, երբեմն կրնայ ատի քու դէմդ գործածել։ Այո։ Այսինքն, որոշ տարիքէ մը ետք ատքան զգոյշ կ'ըլլաս, որ նոյնիսկ չես ուզեր ատի օգտագործուի, քու տկար կէտդ նոյնիսկ օգտագործուի։ Ինչպէ՞ս կրնամ ես, եթէ առանձինս պիտի ընեմ ատիկա։ Նախքան որ ատիկա ըսեմ, նախ եթէ մեր շրջապատին մէջը ունինք մարդիկ, որոնց հետ մենք կրնանք խօսիլ, քիչ մը մեր յարաբերութիւններուն արժէք տանք։ Սորվինք, ինչ ըսել է թէ յարաբերութիւն։ Յարաբերութիւնը կ'ըլլայ բարեկամութիւն, ընկերութիւն, զաւակ, ծնող, քոյր, եղբայր, ասի յարաբերութիւն կը նշանակէ, այսինքն ռոմանսին չերթանք։ Չէ, չէ, չէ։ նոյնիսկ եթէ յուրի, ըսենք, մէկը իր տիկինը եւ ամուսինը, եթէ ամուսինդ է, բայց դուք լաւ ընկերներ չէք, չես կրնար իրեն պատմել։ Բայց եթէ դուք լաւ ընկերներ էք, այսինքն կրնաս քու տկարութեանդ մասին խօսիլ։ Քոյրդ, եթէ դուք լաւ ընկերներ չէք, չես կրնար տկարութեանդ մասին։ Այո, ինչու կը վախնաս, ինչպէս որ ըսիր, օրին մէկը ատիկա քու դէմդ։ Ատոր համար մեր յարաբերութիւններուն վրայ մենք պէտք է ժամանակ տրամադրենք, որ աս յարաբերութիւնները հարուստ ըլլան, եւ երբ որ ես զգամ, որ անհանգիստ եմ, տկար եմ, կ'ուզեմ մէկու մը հետ խօսիլ, ատ անձը կայ, որ ես կրնամ ատ անձին հետ խօսիլ։ Եւ հոս բան մը կ'ուզեմ նշել։ Պայման չէ ատ անձը ըլլայ անձ մը, որ ես ամէն օր իրեն հետ կը խօսիմ։ Այսինքն իմ, չեմ գիտեր, աս մտերիմ բարեկամները, որ կ'ըսենք, շատ մտերիմ բարեկամներ կ'ունենանք, բայց մենք ամէն օր չենք խօսիր իրենց հետ, ոչ որ ամէն շաբաթ կը տեսնուինք, բայց գիտեմ, երբ որ ես պատին առջեւն եմ, միայն Յուրին կայ կրնամ իրեն հետ խօսիլ, ինչու, որովհետեւ կը վստահիմ Յուրին, որովհետեւ մեր ատ յարաբերութիւնը կայուն, ըսենք թէ, հիմքերու վրայ հիմնուած է։ Հիմա, ըսենք թէ որ բնաւ չկայ, հանգիստ չենք զգար եւ այլն, արդեօք ես կրնամ իմ ամենէն լաւ բարեկամս ըլլալ։ Անշուշտ, բայց ինչի պէտք ունինք, թուղթ եւ մելան, գրիչ։ Առանց թուղթի եւ գրիչի օդի մէջ խօսակցութիւնները կը մնան օդին մէջ։ Գրելը, Յուրի, ասի neuroscience-ը փաստած է։ Ես ա գործադրած եմ, այսինքն վկայ եմ, ինչ որ պիտի ըսեմ։ Երբ որ ես կը գրեմ, միտքս, ձեռքս, աչքս, իմ ամբողջ զգայարանքներս մաս կը կազմեն, չէ՞, involved, այսինքն այրերէնով, այսինքն բոլորը կ'աշխատին կոր, բոլորը մասնակից են, այո։ Մասնակից են, որ ես ինչ կ'ընեմ կոր։ Ուրեմն երբ որ կը գրեմ, Յասմիկ, ես չեմ գիտեր, այսօր այսպէս պատահեցաւ ինձ, տխուր եմ։ Նախ հասկնամ, որ ճիշտ ինչ կը զգամ, որովհետեւ մենք երբեմն նոյնիսկ չենք գիտեր ինչ կը զգանք, տխուր եմ, զգացումին անուն տալը չենք կրնար երբեմն։ Որովհետեւ վարժ չենք, այսինքն արդեօք տխուր եմ կամ կը վախնամ, կամ տկար եմ, ջղային եմ, ջղային եմ, բարկացեր եմ, ինչ եմ։ Տես, ասիկա իրապէս, յուսամ այսօր բոլորը աս փոքր պարտականութիւնը կ'ընեն, պիտի տեսնէք, որ որքան դժուար է նախ ըսել բառը, գտնել ձեր զգացումին։ Զգացումներուն ճիշտ բառը։ Որովհետեւ վարժուած չենք, չէ՞։ Որովհետեւ նայէ, մենք մեր փոքր տարիքէն երբ կու լայինք, մեզի չէին ըսեր ինչ կը զգաս, մեզի կը հարցնեն՝ ինչու կու լաս։ Չէ՞, ինչու կու լաս, որ ըսես, որ չեմ գիտեր ինչ ըրաւ, կու լամ կոր, բայց ինչ կը զգաս։ Մէկը չի հարցներ մեզի, միշտ կը հարցներ՝ ինչու կու լաս։ Չեն հարցներ, Յուրի, ինչ կը զգաս։ Չէ՞, ինչ կը զգաս, լալը արդիւնքն է, այսինքն behavior-ն է լալը։ Այո։ Okay։ Բայց մենք կ'ուզենք գիտնալ պատճառը ինչ է, բայց մենք միշտ ինչ կ'ըսենք, ինչու կու լաս, լաւ, ինչ պիտի ըսես մեզի, նա, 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 պատճառը պիտի տաս ոչ թէ զգացումիդ, դէպքին պիտի վերադառնաս, դէպքը մեզմէ իւրաքանչիւրը տարբեր ձեւով կը հասկնայ։ Այո։ Մեզմէ իւրաքանչիւրը դէպքին տարբեր անկիւնէն կը դիտէ։ Լաւ, ես պիտի սկսիմ քեզի ինչ ընելու, փիլիսոփայութիւն ընելու, քեզի ըսելու, որ ես աս դէպքը ինչպէս կը տեսնեմ։ Բայց զգացումներդ արհամարհեցինք, չի հասկցայ Յուրին ինչ կը զգայ։ Ասէ եղածը ասոր համար լալ մը կ'ըլլայ։ Այո, բայց դուն լաւ, դուն կրնալ լալ, վախցար, ես քեզի չեմ կրնար ըսել ինչու վախցար։ Չի կրնար ըլլալ, լաւ, վախցաւ աս մարդը կամ նեղուեցաւ, ինչու նեղուեցար, չեմ կրնար հարցնել, իրաւունք չունիմ, որովհետեւ ատի քու զգացումներդ է, ատոր համար մենք չենք վարժուած մեր զգացումները արտայայտելու, որ ինչ կը զգամ։ Դժուար է նախ որոշենք, որ ինչ է։ Ժամանակ տրամադրենք, ըսենք, լաւ, նեղուեցայ, որովհետեւ Յուրին ինձ այսպէս ըսաւ, լաւ, ես ինչ ըրի, ինչպէս վարուեցայ աս դէպքին հետ։ Լաւ, եթէ հիմա այսպէս դէպի ետեւ պիտի երթամ, Յասմիկ, ետ ըսենք, թէ երէկ Յուրին ինձի բան մը ըսաւ եւ ես նեղուեցայ։ Լաւ։ Եւ ես քեզի բան մը պատասխանեցի։ Լաւ, Յասմիկ, եթէ ես հիմա ետ վերադառնամ ատ վայրկեանին, որ Յուրին ինձի բան մը ըսաւ, ի՞նչ կ'ընեմ, տարբեր կը վարուիմ կամ նոյն նախադասութիւնը կ'ըսեմ։ 99.99 առ 100 պիտի ըլլայ, որ չէ, տարբեր պիտի պատասխանէի։ Լաւ, ի՞նչ կ'ըսէիր։ Այսպէս կ'ըսէի, okay։ Եթէ ես ասի չգրեցի եւ չհասկցայ, յաջորդ անգամին Յուրին չէ, Անթոնին նեղացուց ինձի կամ բան մը ըսաւ, որ նոյնանման է, որովհետեւ ես չի սորվեցայ եւ միտքս չպահեցի, որ ես երբ որ այսպիսի դէպքի մը առջեւ պիտի գտնուիմ, ինչ պէտք էր ըսէի, չգրեցի, հրահանգ չի տուի ուղեղիս, ետ նոյնը պիտի ընեմ։ Բայց երբ որ ես սկսայ ես ինձի մարզելու, որ ոչ, Յասմիկ, ես եթէ հիմա անգամ մը եւս պատահի Յուրին, եթէ ինձի այսպիսի բան մը ըսէ, աւելի լաւ կ'ըլլայ, որ ես իրեն ըսեմ, մէկ, երկու, երեք, որպէսզի ըսենք թէ աս հարցը տեղի չունենար։ Բնականաբար յաջորդին ես այդ գիտակցութիւնս կը զարգացնեմ կոր եւ նոյն ձեւով պիտի չի վարուիմ, պիտի վարուիմ ինչպէս որ ես երբ որ հանդարտ նստած, այսպէս, բոլոր պատմութիւնը առջեւս դրի, գրեցի, որոշեցի, համաձայնեցայ ես իմ անձիս հետ եւ յաջորդին նոյնը պիտի չի ընեմ։ Ատոր համար ես միշտ կ'ըսեմ յաճախորդներուս, կ'ըսեմ որ տեսած էք օր մը համաձայնութիւն մը առանց ստորագրելու կրնանք համաձայնիլ իրարու հետ։ Միշտ պիտի կարդանք եւ ստորագրենք, չէ՞։ Ինչու համար կը ստորագրենք։ Ըսել է թէ որ ես կարդացի, իմ ստորագրութիւնս ընդունիլն է։ Լաւ, ուրեմն շատ կարեւոր է ընդունիմ ես ինչ որոշեցի։ Ինչու համաձայնութիւնը կը յարգենք մարդոց հետ, ընկերութիւններու հետ եւ ոչ թէ իմ անձիս հետ։ Ինչու իմ անձիս հետ համաձայնութիւնը ասքան մէկ կողմ նետած ենք, որն է ամենէն կարեւորը։ Ամենակարեւորն է, հիմնականը։ Ատոր համար, երբ որ ես կը վարժուիմ, երբ ես ինծի խոստանամ եւ իմ խոստումս յարգեմ, Հուրի, ըսել է թէ որ ես աշխարհի վրայ ամենէն ինքնավստահ մարդն եմ, որով անգլերէնով բառը հայերէն կը մտածէի կոր, confident, ինքնավստահ։ Այդքան ատեն որ ես ինծի ինչ որ կը խոստանամ, ես այլեւս, եթէ Հուրին այսպէս բան մը ըսաւ, ես այսպէս պիտի պատասխանեմ։ Եթէ ատի գործադրեցի, ըսել է թէ որ ես արդէն ինքնավստահ մարդ եմ։ Բայց եթէ աս բոլորը չըրի, օդին մէջ որոշեցի, քանի անգամ կ'ըսես բարեկամուհիդ, բարեկամիդ, ամուսինիդ, մամայիդ, վերջ, ես այլեւս, եթէ այսպիսի բան մը պատահի, անգամն ալ ասանկ պիտի չըսեմ, անգամն ալ պիտի չընեմ եւ նոյնը կ'ընես։ Ինչու՞, որովհետեւ օդին մէջն է։ Օդին մէջ ըսիր։ Դուն քեզի չի նստեցար, հեռացար ամէն բանէ, ուր որ դուն քեզի հանգստութիւն կու տայ, չի գրեցիր, այսպէս թուղթը առջեւդ դիր, մէկ հատ նայիր, որ ինչ կ'ըլլայ կոր, ինչպէս որ գիրք կը կարդանք, չէ՞։ Եթէ մէկը քեզի բան մը կը պատմէ, բայց եթէ դուն այդ նոյն պատմութիւնը դուն կարդացիր, որքան աւելի կը տպաւորէ քեզի, լաւ, նոյնն է։ Գրեցէք, նայեցէք, կարդացէք, նոյնիսկ եթէ մէկ երկու բառ պիտի գրէք, մարդիկ կան շատ կը գրեն, մարդիկ կան աւելի պակաս կը գրեն, կարեւոր չէ, բայց այդ յարաբերութիւնը գրելու, եթէ ձեր առօրեային մէջ կրցաք ասիկա որպէս սովորութիւն ստեղծել, հաւատա, եթէ ըսեմ, Հուրի, որ ոչ թէ պէտք չունիս ուրիշին հետ խօսելու, բայց արդէն դուն ամենէն լաւ մարդն ես, որ կրնաս դուն քեզի դատել, եթէ անշուշտ, անշուշտ, դուն քեզի հետ անկեղծ ես։ Կ'ընդունիս կոր որ դուն սխալ ըրիր, կ'ընդունիս կոր որ դուն պէտք չէ այդպէս ըսէիր։ Անիմաստ է, անշուշտ անիմաստ է։ Եթէ դուն հաւատացած ես, որ դուն միշտ ճիշդ ես եւ դուն չես սխալիր եւ դուն աշխարհի ամենէն խելացի մարդն ես, պարապի մի ընէք աս պարտականութիւնը։ Ես կը խօսիմ այդ մարդոց մասին, որոնք պէտք եղած հասունութիւնը ունին, գիտակցութիւնը ունին անդրադառնալու, որ ոչ, ես սխալ խօսեցայ, ես վիրաւորեցի, ես պէտք չէ այդպէս ըսէի, ես շատ over, ըսենք թէ, ջղայնացայ, կամ հակառակը, կամ շատ լռեցի, ինչ որ է, բայց ունիմ այդ հասունութիւնը եւ ընդունելութիւնը, որ ես միշտ կրնամ աւելի լաւը ըլլալ, աւելի լաւ կրնամ ըլլալ եւ ոչ թէ բաւարարուած եմ իմ ամբողջ գիտելիքներովս եւ ունեցածովս։ Լաւ, Յասմիկ, շատ հաճելի էր, ինչպէս միշտ, եւ օգտակար, ինչպէս միշտ։ Շնորհակալ ենք, որ ամէն շաբաթ մեզի հետ կ'ըլլաս այս պայմաններու մէջ։ Եւ յուսով եմ, որ մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն համար ալ նոյնքան հաճելի եւ օգտակար էր։ Life coach Յասմիկ Դանիէլն էր մեր զրուցակիցը, բարի օր կը մաղթենք քեզի։ Նմանապէս, Հուրի, քեզի եւ բոլորին։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։